11-й, 10-й, приём. Я 11-й, слушаю. Я прошу выйти вам, где находится подмога, блядь. Ничего. Ой, аймшагтай үгэ юм бэ, аймшагтай юм аа. Хуу. Тээ, нэгэ буряад хүбүүд байгаагүй. Орой гансаараа. Иигээд лэ мүргэхэ бэшэ юу яа. Это молитва деда. Он на войне с собой всегда возил. Держи всегда возле своего сердца. Ладно, мам, не на войну же еду. Алтан тонтын хурхад. Бархан уулын, Бархан уула Баргажан баабай. Хүлхэ тэнгэриин эзэн хаан, Байгал далайн үбгэн. Зальбарнаб би баяр танай, хүбүүнби намайе харан, харан, намайе абарыт. Юун гэхэб даа, юундэ амиды үлөөб гэхэдэ, бурхаднь лэ туһалаа гэжэ һананал. Бархан уула Баргажан баабай. Тэрэнээ, тэрэ бурхадаа ехэ хүндэлжэ, ехэ бурхадаа дэмжэжэ, шүтэжэ, үнэн зүрхэнһөө гансахан муу юумэ болгоходонь бэшэ, хэлээ мэдэхэ хэрэгтэй байна. Би тэрэ эжынгээ үгэһэн нэгэ текстые хэлэхэдээ, ну, багаханиинь гансахан мэдээб, юун тухай хэлэнэб гэжэ. Тиимэ, тэндэ городто ехэ болоһон хойноо яагаад мэдэхэб байна. Тиигээд тэрэ намайе абархадаа бурхан ород хүниие эльгээгээ лэ даа. Тэрэ ород бурхамни ехэл һайн нүхэр байжа байгаа лэ даа. Ну чё, братишка, живой? Вставай давай!